dong muka ka long gari ke patong ajok adim along amat modon sing rong phar apran ke dam Karbi anglong along li naga khay phan ke jordat aputhak KSA pen pherang kia mai ke phapon Chinthong Land Committee pen pherang kia mai ke phapon Chinthong Land labang so hula long nang litum Kardom pini pranta mabir talong pen nini sami promila timongpi non bir tang pen arjuponik tha kita mabang amen modon sing rong phar arta ningkan flikep lapen ahem lunsi timu arok pongbiri pusi pangthek pon modon sing rong phar also marki pamotikang banghini lapen apisu pini modon sing rong phar akopai kilang no mati arni ki kitang no gajok ada porphai sirkep malom dokmukak thognong be college adong pongbiri kita matowar kachikok along bike pen tower nangke para dihu difu pen kebang bom karabang ke pachat pigajok men modon sing rong phar bike aphat patong phitlo ahir intagrak pen ke patong dikang ajogati malong man modon sing rong phar apran damnang jusi apisu aswaphan chepamo tikang lo bangso birta longsi tong sikot pen dong mukak pulis atum adimalong humri dunsi modon sing rong phar ki thitang abang arpum humdunsi puthot postmortem aphan ponthu philo pusi dok mukak pen nili tuma pherangke monirambe asa hemlong birta nang pali Karbi anglong along li Nagaland ahoy kidu ciri pharu isi kacho jordat aputhak lapen elong wet along li along si long li apata bang hinyamen kidu kok aputhak KSA pen pherang kia mai long ning kang samsi chepaklang Karbi anglong lapen Nagaland adu ahoy along Karbi anglong along li naga khai phan ciri pharu isi along li kacho joralam ki puthot ke klang KSA mai pu thansing timung pen pherang kia mai long kaning je pon mati ke paklang pon alam thelake bangso ciri pharu isi along li naga phan kacho jor polong isi wet adak along si bang hinyamen dokok pusi pangdak pon dak kep nahorgaon blok lakha isi Jamunapur moja along le kosonsi kachojor hailo komatsi kachojor lo lapen isi wet along le along koson pensi bang hinyamen pata along dokok lo puta karju padupon bang solong le along amen kedolake along aw apomen lebden aw phan memo number KAC revenue allotment 213 lapen Angelina Yanthan apomen kalitang mayim thimpo aphan memo number KAC revenue allotment 217 date 18/1/2020 areng pensi KAC hin pen apata ki piang thek dolo kado kawe chiri cap along le lak cap pensi ke jorpon alam ki klanglo lasila solong adai ki dobang photuma phan hithi iruyang bong rita lepsi nep ingnang pen insai vek nangji kali pulote KSA asong pen sodak pen chesong ponji pusi pherang kia mai long KSA mai thansing timung pen pachini pon difu pen Rajiv Rongpi report Karbi Daily News daki komane ARO komane mondol dake labangso affect dumpen ka silam si naga tumhan jiri pharus ke jo apnis kabon ido lasi non dilitum Karbi lochor ya songpen dilitum ka demand tikalo prap jin pen labangso ake chok che ke krem vek phan nitrok siang bom nepsi ratang lu paklang thekan ji je labangso alam ki krem vek kumalo labangso sai ki krem vek kumalo paklang thekan ji jiri pharusi ba khai phan Karbi long Thomas Council amen enrollment ki pipon ke lam so lagi ini tum ciparo ka lelo ini tum 10,434 square meter lang ito lang lapen inchi si dai tum bang so pipe puru pulutan te no so lengri aw ta chiri pharo si pidet with same that number Angelina yang khan man ta chiri pharo si pidet with same that number mangkhume me dake isiber that number of si chiri pharo si kopi alam lo Karbi long arat dubok tong timma Karbi long lok kitu social organization student organization dubok tong timma isibera dak nomor si sotinan jiri pharo si pithepo basi Angelina yang thang document tong fake ma mate lengri out document of fake lo dak mahume me basi non labang so press meet kan jiri kan tum ke ini tum long le ba chipana hok ne jiri pharo si long ne tum sumar chera balang kali lape non lapuna boleri chota lengri lapen bogajang sign an nahorjan lahurijan khurkutina niritum kachinia tengke kumane settlement department pen kachira doko fake document kachiram dopi kuchini lasi non project pe hara fake document kachiram kaphan la duplicate pata no som duplicate agreement hai kachiram do lasi duplicate pata kachiram kaphan
non amat Karbi long Thomas Council pen vacancy athe non labang so patimi kitan hamalu tala duplicate ta thek lumune mati Karbi long Thomas Council ka jorte ta thek lumune athe amunit atem putang bahini doko lasi ahok lo lengri au bang duplicate putame engineer yang khar bang ke original veku ahok lam loke lasi labang so alu tame media through di pakran tame engineer yang khar dokumen te kaprek lapen lengri au dokumen te kaprek anta langdam aber langdam pame rupok te dak nomor pang isive dak nomor isive moja isive lapen area tanta hotan area lasi dake kacoklem kecok ceki thek lolo lasi ini tum Karbi long Thomas Council authority tum ke bang tum ke chidi tum dak luputante dake kecok ceki settlement department me doveglo lasi nolomar ini tum man peng itu Karbi long Thomas Council sa tuliram longhang lapen omosing tiso prap jingpen labang so fake dokumen kaselam atum kacirap lo doan tuhan non ni droksiang bong nepsi alang tuhan ratang nu pakangan ji ati alang ni tuman lo Karbi ang lo along ni kaco Georgia tu lumon pitame lasi jongsi labang so jadi pharosi along ni kaco Georgia kacong bulong ta ini tum authority Karbi ang lo Thomas Council authority penta asap so kacirap lo dudun kok lo tante alang ni panta labang ke inside kan ji tum pini Karbi lo chola song ni penji pon lasi media tu tame labang so abirta sudah pas pakangan ji ati Karbi lo chola song yang dengan mang tame ahoy duipen cengok ini tum Karbi ang long ni bang khai pan jolong ni pahom Karbi khai Karbi rat pang kithan ani kan tim kithan atu pinak lasi ini tum mangke bang khai pan long ni jolong ni awareness camp tipo ini tum bang nikan border area itu cilangan po lapu ke itu Autonomous Council mati revenue department ke joy pen bang sepan ciri long ni jor itu samduri cipu he lasi itu Karbi khai tumatar ke samduri ni ini tum long ni bang pan pipa ke joy ni non ciri pharu siben sinang ni lak ke tangkap jelade ini ke ni mai kani me memang masla bangso ciri pharu si along le komas ke jorma koson si dak nomor siben long le bahine men to koma la ni troxiam long talipen komas ke chok chimala phan mane settlement department lo ero mondol mate Karbi long Thomas Council authority atum khatame ne vekali tu kar bichole song tahi pen pina basu media lo pangda Cinthong lem salong reson card ke do phai pharu krehini ra in koira nar kep do lapen muni da phai suri phora pharu prira prikep ando reson card ka be mate hema dona phai pharu krehini ra trok nar kep la ando puta pachini pon an barata non pen iprang ke bang jilang arni ke kedam tang ason kaduka be phantame lem salong sang nang le thulu purtang te pipon thu etpu lapen kaduka be arata tumta long pon thu etpu puta than pachini thu puthot ke bang jilang arni pen ke party lam chipu pelu isibet dupu pusi pherang ke mai long than pachini pon Cinthong pen dor sing terang report Karbi Daily News nang li tum pini ladak Cinthong lem labang so hula long nang li tum media press media tum nang humri nang kok kupiat thema la salam the bang ke nang li tum nang humri nang kok alam the bang la lo arni si nili tum ladak chikena ps madela non lockdown nang ke rabat sang additional la sang nang pi labang sop nang pi hut nili tum ron pon lo nili tum labang su akeron bom hut stame nili tum okol BJP det si cheronji pule nilhin ben kamatha dam labu ke kali sitame hala sangkiron bom unuhura bang media tum bang lo nar julo la support bang kan nili tum la BJP phan ke kroi tum phan ansi sangron pon bom lang pusenili than dun lo la sala dak keli bang ke BJP phan ansi pichoji boson si char long rong lo sitame ningduk lo mane chunengri lo kadowe sulang dorat phan same nilhin ben chunengri bangkala lo nal tum same dia po pusi chunengri lo la sinon ke bang jelang penap dik ben keron jelang pus same nilitum kat ke do kat ka ve party jipu pe chuneng ke dam tang same nilitum la son siron pon la se beneng le thot same nilitum la son siron pon ji la se kadowe phan same la non keron pon jelang an bang ke alang litum same ke pe bang edji sang na chudeng nun edji phan si nilhin pen puthot Cinthong ara phan same nilhin ben chunengri lo na chudeng dun edji phan si nilhin ben chunengri pon lo la pe na ni si nili masap su ningduk athe nili
tarik kebar ni sang kerana bang ni liya hok lo asang pivek amunisi haladak new salong bang ke sang long dun depu alang li ke cipu ni lilong non alis do nang li tumat hang non ni li paklang yi lahen lo apemen carbon tok bipi mijing ti an ke pona bangalan si new salong ke tandun edition inti pesi cetok asal lahen ke long vek lo la pen asang bang phlia di man tan ni bang pho sila dak bonai pilo pipon lo pon long vek lo la si la son pulo dang te litum khei man de kar biang bong ka che lang i son sinang man de ji la si alang li phanda la si son kanang yi dun bang ke ning duk lo sta me alang li phanda churu lo kapacita non thek po la si la pan chalo ni lin ben ke Pinyanalo porpha isialom Amreng constituency kaparlo Meghalaya border along MLA Rup Singh Teron MEC Rina Terangpi MEC Pawan Kumar West Karbi Anglong SP Lapen PWD board chairman Chris Rongphar Seri board chairman Bir Singh Hansi sports board chairman Pirengma Lapen kapre board chairman atum chetong dun renti POB Akimi West Karbi Anglong Amreng constituency kaparlo Meghalaya border along Pinipen ke padu pangcheng ponchia phanpura MLA MAC Lapen board chairman atum kahumridam Lapuson ahut chiri kindeng along lapen mokuilung towar along stoka chiri lapen kowe arong achili sitami ake joypen ratapan ron tekang lapen towar sitami MLA scheme pen black topping selam pipon puputa baithalang so MLA Rup Singh Teron pen ratapan lamchak pitekang kijunalang sita pipon pu lapen kachet horopan solar sitami pipon pupusi MLA Rup Singh Teron pen lamchak kachipisi ratapan aning pathitekang dipupen Rajiv Rongpi boithalang so pen Robinson Rongpi report Karbi Daily News Komri mana ladak daralong ani itu sokar pensi UP kini pukat kasla lo dalam tanah tu mesti lo kini dia long tada dak car wo pe ne joksi kim lo ga kita no pakai dak mesti rong rat maturunang po boda dak klok rong to tan ke baisi dadak kat kasla ko men pen dak sabadu tam kini ayu no se kini bang kat kasla men pen dak UP kini petang lo dak kini tunggu bang pakai karena termas konsil CM dapat lantisar atau mengikuti kalian pancurunang pola kepolisian itu manang toy lo lalu tinggal pakai ladak beauty along langsung keton abang foto itu itu asal posisi kurang Inut Karbi piaphan Rakhaudas long need waiting set along mat chulang remdet laan chota kalisi arenga huta ke paso lapen ari deng ke do an atang kata thipon lapo lampi long need arat khurpaksi Rakhaudas aphan kang sai padupon Singhason constituency angkang kedam tang wosik ni phainar kep arikang sam porphai troxy ra chitim aporalom National Highway 36 atowar piakung longnit ahi thiadung het kedu waiting set along amat Rakhaudas inut Karbi piaphan cholang remdet lapen arenga huta ke paso lapen Karbi pi ka chongdat atang ka ari ding along kedu an ta Rakhaudas thipon et pusi longnit aratatum aning pungrin ti si Rakhaudas aphan kang sai padupon Rakhaudas lake longka sorpusi pangthekpon Rakhaudas me longnit waiting set along inut Karbi pi kangsa porphai troxy ra chiti malom theklong si amek chepalang nu si inut Karbi piaphan chober khrupusi bertalong dun lapen un an ka chene ka holu lapen un an theng joksi aphu ke patong ongsi pa ik thothar abang pakang joja an pinlo bang salam ke puthak kisung ke phobek akorte pen pherang kyang nu nang pachini dun lasi KSA longnit branch korsa longnit branch lapen longnit borjan ahawar arat khurpaksi aning ke hodak Rakhaudas aphan longnit bura teron arong asar bhupen teron ahemalong Karbi kabisar arona tengpen sodak pen kang sai padu mai long Rakhaudas apiapu lapen adonara tumta chetong dun mai long chedon sar pen Rakhaudas aphan longnit ahawar chat kalisi Karbi Anglong angkang ka preg na hoga dima long sitami padolong nang nelo lapen chak chelo puche don sar pen alam don chetoksi Rakhaudas aphan meklang nu alam ki kang sai pajut kok lupusi ratatum nang pachini dun manja pen Indrajit Teron report Karbi Daily News Duta peri mi betang lo aprang nili ladak pinangan aja keting pen stamil ladak ko los stamil no man nili tu ladak lo mite area mati singhason area lapsam neklang no pan long lang lasi no laban so alam neklang roper ba nili tum KSA mate Karbi student association ahin stamil ning duplo lapen ning opikan lo lasi ke bangje langari bang ke litum angjir stame hong kaulai hong ke bar pan stame ka siksak hitan jiang ring do lasi labusona asai ki klem aphan bang ke litum ladaka dim klong chakang ni lapen lupit nangi jok sia ko litum la sona atum han jong silitum dim klong jong si chak bom
padolong bom pelute munon tiki bang istame lason ciplang bom ye angring do lasi litum bangke lason ka ciplang yo thenong lok lokote litum ya ke theng ke chok puchor alam kali litum ke adim pen masih lung ju nengi lasi ni phana nang pi pusan alang ma ka pinan ka prek che piso ka prek tame en polo tame ni sumar bang ni phana ko dai 1% te nili jongdat bom chu bom ji lason sik la pen non tame nangli tum la longit aplang pujar long tame arjume lasu supi mane jo silang ibong chu endas tame alang li ami thang ko ka chipui jong sinangli tum pujar je arju bude hotel long ba to kalong tame arjume gobe amla chu tame alang li tangka pi mane bang phan pasu se pujar non bang ta hala nili tum long tame nang thelong nili tum tame ave lasu pase nang pasung se palang han chujor po lasu tangka poisa bang rakhar das po bang tangka kachuchi dun patai thomlo thola arni siperam bo e phongmang polo 850 টাকা apeni phongmang polo 250 টাকা chitula non kang doi fit ala so ame kapado ang bangke la banga tangka hisab abe hotu ne nang pipe la san thai po la silaphan ke pathiji pu hisab anu ku gok roksi achi thok bet hasi la biting selo ski patong la sila ame bangke kahino ia ke pakang e bangke la hando la pena mek lang nus tame chuklam ro thegunde da lo mati tame la gambin bangke tangka poisa kachichi la skai sihini bet wo signify kep arni Assam State Disaster Management Authority atum ake joypen mas mate ingho adip keron pon Assam State Disaster Management Authority atum pen patir piponsi inghan langso mate bukajan kekreng langso mate sukhajan lapen hanjang langso ahawaralong COVID-19 mate coronavirus pen kerai kom dun thekje phanpura mas mate ingho adip ake joypen rata phan keron pon lapen kido ke thak kachiri kido ka chingrum re dachi lapen kai ke na hok le ke dama lingsita mas ka chiku ber nang jia phanta rada tuma phan than pachini te kang hanjang lang so pen Trison lekthi Karbi Daily News Pinya berita bangke la ponsi kang ton ponik no domain hakmi program tu